Komið sæl og velkomin í fyrsta þáttinn af Vestfirska vorinu sem heiti á málþingi sem fór fram á Flateyri í byrjun mánaðarins. Undirbúningur hefur staðið lengi undir þetta og fyrir þetta málþing en þau sem hafa borið hitan og þungan af þessu eru Jóhann Kristjánsdóttir og Hermann Þorsteinsson. Hvers vegna og hvernig kom þetta allt svona til? Já, upphafið raun og veru þegar að var búinn til hópur til þess að setja saman dagskrá fyrir frá því að var 20 ár frá því að snjóflóðin féllu. Í þeirri umræðu kom fram hugmyndum að fá Þóroddur til þess að fjalla erindi eða sem sagt málefni hvað gerir byggð og hvað mótar okkur sem samfélag, þar er áföll og þess háttar. Á síðustu stundu komst hann ekki en lofaði okkur að koma einhvern tíma seinna. Framhald af því var við gripum þetta lofti svolítið, ég og Sigurður gerða og ræddum þetta svolítið fram og tilbaka. Í framhaldinu var stofnaður annar hópur til þess að vita hvort það væri ekki hægt að gera eitthvað meira í kringum það að Þóroddur myndi koma. Og þetta raun og veru niðurstaðan úr því. Við fengum til liðs við okkur fólk frá Hús og Fólks, Jóhanna og fræðslumiðstöðina og fengum líka frá Háskólasetur Vestfjarða. Síðan aðili frá íbúasamtökunum og ásamt fjölda fólk sem hefur lagt okkur lið. Það má segja að þetta sé raun og veru kannski forsagan að þessu og okkur fannst svona þessi samfélagslega umræða vera svolítið að skipta miklu máli því að við erum að tala þessi smærri byggðarlög sem eiga undir högg að sækja. Niðurröðun kannski var svolítið þess vegna að það var hagfræðiprófessor, félagsfræðiprófessor og samfélagsfræðiprófessor. Þetta eitt af þessum hlutum sem við teljum að gerir samfélagi. Já, það eru þessi tveir hópar, Perlufjarðarins og Hús og Fólk, svona frá Flateyri og þetta góða samstarf sem við höfum átt við bæði Háskólasetur og fræðslumiðstöð. Og það er svona eftir að ég hugsa hvað undirbúningin, hvað það hefur verið ómetanlegt fyrir okkur, að eiga þetta góða samstarf við þau. Ekki má glemma uppbyggingarsjóðnum. Og ekki, já, einmitt uppbyggingarsjóður við sóttum í janúar, ég kom nú inn í þetta þá, í samband við umsagnarferli og við vorum svo lánsum að þeir styrktu þessa hugmynd. Og ég var fyrst svolítið skeptísk og hugsaði ég er ekki búið að halda svo margar svona byggðaþróunar ráðstefnur á Íslandi. Er þetta ekki bara að bera í bakkafullan lækinn með eina enn? En eftir því sem áleið þegar ég samfærst og ekki síst núna þessa 2 daga, að þetta á alveg rétt á sér og bara mjög æskilegt og þarft að svona umræða fari fram. Og það hefur verið svo mikilvægt að fá þessa góðu fræðimenn til að koma og svo eigum við líka kraftmikið fólk hér heima á litlu Flateyri sem hefur líka komið með mjög frábær innlegg þannig að þetta svona blandast finnst mér mjög skemmtilega saman. Hvernig sáu þetta fyrir ykkur? Strax upp við mjög erfitt en spennandi að vita hvort það myndi geta hugsanlega orðið einhver niðurstaða. Ég get eiginlega ekki svarað því, ég hef ennþá opinn þennan draum að okkur takist að gera það með einhverju móti að tengja þetta allt saman og búa til úr því eitthvað sem síðan getur vaxið. Hvað finnst þér, Hermann, það? Óskirnar voru eiginlega þær að það væri hægt að mynda samtal á milli fræðimanna og heimamanna. Það er að segja það sem að fólki sem að lifir í þessum samfélögum sem eru kannski undir högg að sækja og svo aftur á móti þessi akademísku hugsun og vinnubrögð sem að menn kannski horfa sumir hverjir bara á egluskjalið eða þess háttar. Svolítið að leiða saman þessar hugmyndir og sjá hvort það væri ekki hægt að nálgast þessi landsbyggðarmál á öðrum grundvelli heldur en hefur verið gert í þessa. Guðmundur Hálfdánason, prófessor og sagnfræðingur við Háskóla Íslands, flutti fyrirlestur á málþinginu á Flateyri sem bar yfirskriftina Vestfirðir, glæst fortíð, óviss framtíð. Ísafjörður var á árum áður stór staður á landsvísu.
Já, Ísafjörður raunverulega, getum við sagt, næststærsti bær á Íslandi 1890 á seinluta 19. aldar þegar að þéttbýlismyndun byrjar. Að þá Ísafjörður og Akureyri svona keppast þetta annað sætið og alveg framundir aldamóti 1900 þá Ísafjörður með, ekki í forystu þá miskusti alveg heldur í við Akureyri. Þannig og að mörgu leyti svona gengur aðeins undan mörgum öðrum staðum víða land það því að verslunin er sterk hérna á síðarluta 19. aldar og síðan þetta sjávarútvegurinn þeir hérna taka þar ákveðna forystu með vélvæðingunni í upphafi 20. aldarinnar. Og það væntanlega fyrst og fremst vegna þess að það var stutt á miðin. Það þessi rótgrónu tengsl sem ríkja milli lands og sjávar hérna, það sem að það stutt á miðin og það var mjög auðvelt að setja vélina í bát og bara einfallega breyta þar gír frá því sem áður hafði verið. En síðan svona ef við förum bara hratt yfir sögu, hvenær það sem að breytingarnar verða mjög svona sjáanlegar, það þá upp úr síðari heimsstyrjöldinni eða hvað? Já sko, þetta gerist í nokkrum skrefum. Við getum kannski sagt að frá því svona á seinluta 19. aldar og fram á miðja 20. aldar, þá verða til sjávarþorpin. Og það ákveðin breyting sem að verður með vélvæðingunni, með vélbátútgerðinni, að það flyst fólk úr sveitunum í þéttbýlið og það verður síðan svona rétt fyrir síðari heimsstyrjöld og í síðari heimsstyrjöldin verður mikil og það sem fólksfjölgun á Vestfjörðum alveg til svona 1920-30 og svo fer svona hægt fækkandi fyrst en síðan mjög hratt fækkandi frá því seinna stríði og það raunverulega fyrst og fremst hrunið í sveitunum að sveitirnar á Vestfjörðum tæmast ekki algjörlega en að minnst með þess sem áður var og það auðvitað ákveðin byggðarlög sem leggjast alveg af eins og Hornstrandir þar sem það hefði búið fjöldimanns áður. Það ekki fyrir svona 1980-90 sem fer raunverulega að fækka í þorpunum, í þéttbýlunum hérna. Það ekki neinn gríðarleg fjölgun og fjölgunin hér í þéttbýlunum heldur ekki yfir fjölgunina á landinu í heild en samt sem áður að það svona lítilsháttar fjölgun alveg fram undir 1980-90 en síðan þá hefur verið fækkun. Þannig að það fyrst og fremst í nútíma væðingin, tæknibyltingin sem hefur þarna áhrif? Já, hún hefur semst áhrif fyrst í sveitunum að það virðist vera mjög erfitt að reka landbúnað á Vestfjörðum í þessu nútímalega umhverfi með vélvæðingu landbúnaðarins og með markaðssetningu afurðan og annað slíkt. Þannig að sveitirnar sem áður hefur verið mjög blómlegar, hér var búið í hverjum einasta firði og ég var ekki bara búið heldur bjó fjöldimanns í hverjum firði, að það meira og minna að hverfa. Og það auðvitað vegna þessara breytinga sem verða á landbúnaðarkerfinu þar sem að þú í staðinn fyrir að framleiða fyrir sjálfan þig, þá ertu að framleiða fyrir markað og það virðist ekki ganga vel hér. Og síðan það breytingar sem að verða á sjávarútveginum virðast hafa haft áhrif á byggðina á Vestfjörðum með kvótakerfinu, með breytingu togaravæðingu sem að hefur ekki gengið mjög vel hér á Vestfjörðum. Það alveg ljóst að smærri byggðirnar eiga undir högg að sækja. En það til Vestfirðir víða, þetta væntanlega alþjóðlegt vandamál. Vissulega, sko, þetta ef þú lítur á, við skulum segja, Skotland, Svíþjóð, það hins vegar, sko, ef þú berð saman Svíþjóð og Noreg, þá hefur Norðmönnum gengið miklu betur að vegna þess bara pólitíkur að þeir hafa ákveðið að reyna að sporna gegn þessu, en ef þetta gerist bara svona, ef að byggðin bara látið þróast án afskipta, þá þetta eitthvað sem að gerast mjög víða, þar sem að fólk flyst úr dreifðubyggðum, úr þessum afskektari byggðum, jaðarbyggðunar, þær standast ekki þessa nútímabæðingu sem við horfum á. En þú talar að þetta sé tæknibylting, en hvað með pólitískar ákvarðanir og svo framvegis, þær hafa líka haft áhrif, kvótakerfi til dæmis eða stefna í landbúnaðarmálum? Allt þetta hefur auðvitað gríðarlega áhrif, en sjálfur sér sko það sem að auðvitað 1, 2 og 3 í öllu þessu ákvörðun það hvar þú vilt búa. Að það verður að vera þannig að fólk vilji búa hér. Og byggðin verður ekki, ef að fólk veit ekki búa hérna, það alveg saman hvað eist miklum peningum í kerfi, þá býr ekki fólk hér. Þannig að það þarf að bæta þessa innviði, það þarf að bæta samgöngunar, það eitthvað sem alveg augljóst, öllum Vestfirðingum augljóst. En það ekki alveg nóg, það auðvitað eitthvað fleira sem þarf að koma til og ég held að þar þurfa stjórnmálamenn svolítið að hugsa en síðan getur vel verið og að þær breytingar sem að verða í bara með breyttum samgöngum, með
tengingum, nýjum tengingum og að þá verði bara auðveldara að búa í dreifðum byggðum heldur en hefur. Að verði auðveldara að stunda fjölbreytt mannlíf án þess að vera með mjög mikið af fólki. Þú ert sagnfræðingur og svo kannski ertu minna í því að spá í framtíðina, en ef þú hugsa nú svolítið fram á við þig, ertu þá í raun og veru að segja það að ræturnar og þá að hafa tengingu, að þessir þættir skipti miklu máli hvað varðar framtíðina fyrir vestan? Sko, ég held að við séum bara að skynja það svolítið núna að það er mjög, sko, það er ekki að segja, þetta er ekki sem að allir finna. Það er mjög margir sem vilja búa í þéttbýli, en það er líka fólk sem vill búa í dreifðari byggðum. Og ef þeir hafa tækifæri til þess að stunda þá atvinnu sem að þeir vilja stunda atvinnu sem henta þeirra menntun, að þá held ég séu kannski endilega mjög margir, en við þurfum ekkert endilega mjög marga. Við þurfum, það sem að vandi sem að Vestfirðir er kljást við er það, ef að byggðin fer niður fyrir eitthvað mark, þá brotnar hann. Það er svona, og það er ekkert að benda á neinn ákveðin íbúafjölda, en það er alveg ljóst að þannig gerist alls staðar þegar fólki fækkar niður fyrir eitthvað ákveðin mörk, og þá er ekki hægt að halda samfélaginu upp lengur. En ef við getum haldið þessu þannig, eða ekki þannig að búi 100.000 manns á Vestfjörðum, en það búi, við skulum segja 15.000 manns á Vestfjörðum, eða milli 10 og 15.000, og þá er þetta að vera hér með mjög fjölbreytt mannlíf. Og ég hef svona ákveðna, ég horfi svona, ef við horfum bjartsýnum á framtíðina, þá held ég að sé alveg örugglega til 10.000 manns, 10-15.000 manns í heiminum, ekki bara Íslendingar, en svo bara, jafnvel Íslendingar eða innflytjendur, hvernig sem það verður, sem að kjósa það sem Vestfirðir hafa upp á að bjóða, en það er ekkert allir Íslendingar, en við þurfum heldur ekki allir Íslendingar. Ég held að það er þessi svona, þetta jafnvægi sem verður alltaf flókið að halda því þannig að það sé ekki allt og margt fólk sem býr á Vestfjörðum, en þó nógu margt til þess að þeir sem vilja búa hérna geti búa hérna, það er aðstæður að það geti boðið sínum börnum upp á menntun og hafi atvinnu sem við hæfi. Þannig að þetta held ég verði svona viðfangsefni framtíðarinnar og ég sé ekki að þetta sé eitthvað sem er óvinnandi. Og ég er ekkert endilega viss að stjórnmálamenn þurfa að gera neitt óskaplega mikið, af því að það er nú oft á tíðum sem að þeir eru breyskir eins og hverjir aðrir, en það þarf samt sem að gera eitthvað. Það þarf að örugglega tryggja innviðina, bæta samgöngurnar, og að svona dreifa þeirri tækni sem við höfum í sambandi við nettengingar og annað slíkt. Það er ýmislegt rætt hér á ráðstefnu kvótakerfi, þar eru brotalamir, það þarf á einhvern hátt að gera þá svona þeim útgerðum þeim smáu útgerðum sem eru í minni þorpunum möguleika á að lifa áfram. Það við rætt þennan streng, þennan menningarlega streng sem að liggur til fortíðar og sem að felst í þeirri þekkingu sem að til dæmis trillusjómenn í þessum litlu þorpum sem að raunverulega eru beinu samhengi og beinu framhaldi af því þeirri sjávarútveg sem var rekin hér öldum saman. Ef þessi strengur rofnar, bara þekkingin á miðunum, þekkingin á hvar fiskurinn er og þekkingin á því hvernig þú vinnur afla í litlum bátum, ef þessi strengur rofnar, þá er það svo þekking horfin. Þannig ég held að sé ýmislegt svona sem að þarf einhvern veginn að stuðla að, og ef það gerist þá hef ég fulla trú á því að það búi fólk á Vestfjörðum og eins og segi ekki 100.000 manns, en við þurfum ekki 100.000 manns hérna. En ef við göngum nú út frá því að það verði teknar réttar ákvarðanir sem að leiði af sér að byggðin hér blómgist áfram, getum við þá kannski svona sagt í lokin að fámennið verði auðlind Vestfjarða? Alveg örugglega. Ég held að leið þessi samþjöppun verður sem að verður vegna þess að það eru auðvitað ýmislegt sem fylgir því gott og jákvætt að búa í þéttbýli, að búa í nafnleysinu sem að þéttbýlið gefur, en það er líka auðvitað mjög margt gott að búa í strjálbýli og að búa innan færið þar sem fólk þekkist og fólk lifir í þessari sterku tilfinningu að búa eitthvað ákveðnum stað. Ég held að þetta hverfi ekki neitt. Það er ekkert kannski endilega meirhluti manna sem að sækist í þetta. Það verður örugglega nógu margir til þess að þessi möguleiki fyrir hendi sem að koma til að velja. Og ég held þess vegna, að fámenni geti verið auðlind, en þá þarf að halda rétt á spöðunum. Guðmundur Hálfdanarson, þakka þér fyrir. Takk.